Kong it kong phawk uh Zomite zuapa aw, na gam na lei hi lo napi-in Zogamah nang nong kivui hi. Na Pasian le Zomite nong itna lian mah si e maw? Na sa lua gim lua-in na thum na tau lai-in na nu na pa le na u na nau in hong khoi hong kem kha lo uh hi. Tua bek tham lo, Zogama om na it mahmah Tonu kepna khoina nangawn ngah kha loin, it loh ngaih loh bangin Zomite adingin nang nong bei a, nong laitat hi. Tu-in na hanbuk le na mualsuang in Zomite hong hopih a, kei minam dangpi khat Zomite adingin hong si ka hih leh, Zomite aw, na minam uh le na gam na lei uh na it takpi uh hiam? Pasian le Zomite adingin ka maban kuan zom ding na hi uh hiam? Ci-in tuni dong kote hong toto lai hi. Hi hi, Zomite in nang kong phawk uh a, a khang a khangin na maban ka na zom ding uh hi. Zolai nong bawlsakna hangin leitung thu, vantung thu ah gualkhan zil thei ka hihna uh khangsawnte tungah ka na gengen ding uh a, khang kivaikhakna-in ka nei ding uh hi. Kong it mahmah uh Zomite zuapa aw.